Imwenyuro TV. We got you covered. Sha atayibiro ukuri icyo gituma baravutse na swing ya mbere aho iri urahazi yo reka sha swing ya mbere iri muri toilette ni ubiriza nagiye muri toilette na Elikeni zibiri yo ige ndiko ndituma niravye mu kirori ndiko ndiraba tanibona ko mfise gendo mwiza sheri jewe ndiye wane ndiuga nyene ni hewa Aho rero agiye kwirabira muri toilette nguri mwiza. none wewe wankuriye iki Jana nagukunze gusa. Change wewe warakunze kubera aka kazuru kiwanje Jana nagukunze ubwo bwana bwawe. utu sawa sheri ne sheri mvuye kwikoropa ni uraheza Wewe nabonye kuko ndateka ibihara. Unyene byo babihi. none ushaka kumbwira ivyo byarage wejeje muhe masanyene ku Ariko se ungire yuko je ibintu bibiri zenda umuntu yoshobora gukora ibintu bibiri cyari. umve ngena sigaye avuga None ngira gutonora ibijumbu no guteka ibiharage none je no bishobora. none amahera yo nje natanze iwanyu nakuzanira ubusa ngaha Jeni wanzani ubusa. ifu ukora nk'imashini Rero nawe je negaraje ndi umuntu. umviriza ndakubaye umunota umwe ube wajeje kubera mvuye kwikoropa Rero kubakanere induru ndabihevye tora nawe inkwi ugenda uvyishimira. none usigaye upfa Kwajewe ubuzima bwo kuzandarira buri mwanya kubera izinkwi je narusha. none amahera nayataze kubusa ni jewe narakurongoye umviriza amahera ni amajana atanu yiwanje natanze iwanyu niko akazi kiwawe mvuye muri toilette nikoropi sawa Zengire gutora ibijumbu neke nibiharage niwe ndiko ndarondera wewe umviriza fermere bouche fermera bush jewe fermera bush ndikirato jewe ahubwo ikintu kivanye nga ushaka kunyereka ukuntu winjiye mu rupango rwanje uri kurubaka ugashirako n'ibintu sheri urakibona nireze ko ntari kundana bato none wewe ukeneye iki jashaka ungurira ibi bintu washize mu rupango ubase urarengera uragira uku umviriza karenzo wewe ntushase kuza n'ibitama n'ibizuru oya umviriza karo ndagukubitira n'umugore wawe jashaka urabona ibi byose ni iwawe byari biri mu rupango rwawe raba ibi byose byari biri mu rupango rwawe none ni iwawe ndagukubitasha none wewe waje umviriza kubana tugendo nyereke ibyo uriko uravuga urabona kufina sheri nzanira umupanga nijasuka urabona inzu yawe washi oya iyi ni iwanje nyereka inzira ndabikora iyi ni iwanje kuva ngaha ibi bikoko washize ngaha urabona ingene winjiye gushika mu rupango ushirako utuntu turaza umviriza karenzo none wewe washatiki shaka ungurira ibi bintu ku rupango rwanje none jasi nasiye kortire kortire ku rupango rwanje ora gupanga je nawuza warankubise muri ya komba y'abantu bato ubu rero nkubita muri komba y'abantu banuni ndakwereka wankubise muri komba y'abantu bato ubu duhuriye muri komba y'abantu banini umviriza oya mbwira duhuriye kuri komba y'abantu banini sheri naramukubise muri Kongo naramukubise mu Rwanda naramukubise
Nanyene mu Burundi. N'ubu Ariya muri ariya mu Kigobe narakukubise. kubita. Ari Nganyene mu Buhinyuza ndondeye. mu bintu za nini jewe ndagushira za cincamu uradizi za kwincinkwinyo Seri mutangure. Jackie naramukubise Vandame ndakubita on back ndakubita wewe nyene Sheri fatiruku. We fatiruku. Onye naguma tureni. Umviriza uriko ararenza ubwana. urabona ibintu wagize Sheri takika. Sheri takika. Barakwica. Umviriza takapacheko. Urabona. Sheri. Bayo rero, bayo. Nani. Aramwisha. Umviriza ndakukubita. Sheri, umviriza. Sheri. Bonde umviriza kukura Genda kukubita. Betsy. Pima. Seri tugende seri. Arakwica. Rabo bugufi. nara ubu nini ubu Seri tugende. ubushasi ngaha Seri tugende. Sheri ndakura. Umviriza n'icyo Imana yakuhaye ubu. amazina yaraduze Sheri ndakura. ndakwereke jewe amazina yaraduze Tuza.